Prilly Latuconsina dan Aliando Syarif masih terus dikait-kaitkan. Seperti saat Prilly Latuconsina duet dengan Jordi Pranata, warganet malah menyinggung nama Aliando Syarif. Melalui akun TikTok pribadinya, Prilly Latuconsina membagikan momen saat ia dan Jordi Pranata bernyanyi bersama. Tampak Prilly Latuconsina merekam dirinya dan Jordi Pranata sedang bernyanyi lagu Takkan Terganti milik Marcel Siahaan. Dalam video itu terlihat Prilly Latuconsina begitu menghayati lirik lagu tersebut. Tampak Prilly Latuconsina bernyanyi sambil menutup mata seakan terhanyut dengan lagu yang dinyanyikannya. Tak hanya Prilly Latuconsina, Jordi Pranata pun juga begitu menghayati lagu yang mereka nyanyikan. Tampak Prilly Latuconsina dan Jordi Pranata sama-sama mengenakan baju berwarna putih. Video Prilly Latuconsina duet dengan Jordi Pranata itu langsung menarik perhatian warganet. Warganet beramai-ramai memuji suara Prilly Latuconsina. Namun warganet seakan dibuat mengenang momen ketika Prilly Latuconsina duet dengan Aliando Syarif dahulu. Seperti diketahui, Prilly Latuconsina dan Aliando Syarif sempat disebut couple goal saat membintangi sinetron Ganteng-Ganteng Serigala. Pada masa itu, Prilly Latuconsina dan Aliando Syarif sering bernyanyi bersama di sela waktu istirahat syuting. Maka dari itu banyak warganet menyinggung Aliando Syarif ketika melihat Prilly Latuconsina duet dengan Jordi Pranata. Saat bernyanyi, Prilly Latuconsina dan Jordi Pranata tampaknya sedang berada di lokasi syuting.